E, ni bula, ni bula. Bula, bula vinaka vei kemuni na vakarogo tiko mai na bogi vinaka ni siga nikua, sa oti qo na veimama ni 8 ena siga Vukelulu, na ika18 ni siga ni vula o Feperueri. Vula i sevu, na noda vula makawa. Au vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na nomuni vakarogo mai na bogi vinaka nikua. Ena dua ga na veitalanoa lekaleka sara ena vuku ni ulutaga ni lesu ki vuli vei ira na noda gone era lesu tale tiko ena vuli ena vei university se na vei koronivuli vuli torocake. Wili tiko kina o Nadave, o Koronivia, o Navuso, o ratou mai Tutu, Tutu Training School. Levu tale na veitabana ni vuli vaka oya. Sega wale ga ni university ga. Qo na vuli torocake ga. Ia vakabibi vei ira na gone vuli era vuli tiko ena veitabana ni vuli ni sa cava na nodra fomu 6 se fomu 7. Na veitalanoa ena vakayacori tiko ena siga vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na itubutubu, vaka tale ga kina vei kemuni na veitubutubu eso dau ni veisusu se guardians, e? O ni mai veiqaravi tu vei ira na noda gone ena vanua beka i Viti Levu, vakauasivi vei ira na luveda era gole mai ena veiyatu yanuyanu, se so ra gole sara mai Vanua Levu, se so ra gole sara mai Lau, mai Kadavu, mai Yasawa, me ra mai vuli e Viti Levu. Sa gole tiko yani qo na vakabula vei kemuni kece sara. Sa tiko qo Lavo, me keirau na veitalanoa ena ulutaga oqo, keirau na namaki tiko kina me keirau na veitalanoa ena ulutaga oqo, vakauasivi na nodra sa vakavakarau tiko na noda gone ena vuli, e. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, sa vakarautaki tiko qo na sere me na tekivutaka na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Kevaka e tiko eso na nodra vakatataro ena vuku ni vuli torocake, vaka beka na scholarship, se na TELS, se na vei ira era gagadre tiko me ra laki vuli vavalagi, qo na kena ivatavata ni veitalanoa. Na veitalanoa sara ga ena vosa vakaviti, ke tiko so na nomuni taro, ni taro mai. Ia, da na rogoca mada na sere, sa vakarautaki tiko qo me na tekivutaka na noda veitalanoa, me waraki ira na kena vo me ra sema mai, vakabula tale tiko ga qo vei Lavo, taubale mo koya, ena loma ga ni 10 na miniti, ena koro vakaturaga o Namosi, ki Gasaudrau, dua na turaga dau taubale na turaga qo. Momo qaqa, bulabula vinaka. Sa sema sara mai qo o koya me da mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Ia, sa da na rogoca mada yani na sere na Vanua Domoni me tekivutaka na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka. Sa i Viti. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai na veiwekani ena siga o Vukelulu edai. Da marautaka ni soli vei keda na bula, bulabula vinaka, rawa vei keda meda mai dabe vata ena siga vinaka nikua ena vuku ni veitalanoa ni vuli. Keirau nanamaki tiko kina qo kila vo, me keirau na mai veiwasei tiko ena noqu ivatavata ena siga vinaka nikua, ena noda veivakauqeti tiko ga vei ira na luveda era vuli tiko, sega tale ga ni guileca kina o ira na itubutubu kei ira na noda dauniveisusu ena veika e dodonu mera kila ena vuku ni vuli, ena vuli torocake. Ia da na vakabula sara qo vei Lavo, bula vinaka Lavo, vakabula mada mai. Ni bula vinaka vei keda na gone, cauravou, na gone yalewa, eda nanamaki tiko meda lai tekivu na noda vuli, se da tomana tiko na sasaga yaga kei na inaki me baleta na vuli. Vakabula vei kemuni na itubutubu, dauniveisusu, kemuni na veidauniveitokoni, kemuni mai na veiyanuyanu, ciriyawa, kemuni na tiko na loma ni colo. Na vuku ni veivakauqeti na bogi nikua baleta na sasaga ni sagai me vakacavari, me tekivutaki me vakacavari na vuli. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au taleitaka sara ga na ka ni tukuna mai Lavo, e, me tekivutaki na vuli me vakacavari. E dua toka na mala ni vosa, e mana sara toka ga na ka ni tukuna mai ya, e. Tekivutaki, ia me vakacavari. Eda na lesuva tale mai na ulutaga qo, baleta ni levu na ka keirau na wasea tiko nikua kila vo, keirau na wasea sara tiko ga na veika keirau lako curuma, e. Ia na bibi ni kena tekivutaki na vuli me vakaoti tale ga, e, ni levu vei keda na neirau gauna mada ga ni vuli, na gauna keirau se cauravou gone yalewa kina, au rawa ni kaya mada ga na lewe levu ni noqu itokani era tekivutaka na vuli, era sega ni vakacavari. Eda duidui kece. E sega ni da tautauvata kece, duidui na vanua eda lako mai kina. Ia, se bera mada ni da gole na ulutaga ya Lavo, rawa mada ga ni vakamacalataki kemuni mada vei ira na wekada, vakauasivi ni so beka sa qai raici kemuni beka vakadua. Ia, e so sa raici kemuni tiko na vanua italanoa tiko mai loma ni wai. Vakabula mada mai Lavo. Vinaka, ni bula na wekada, ni sa da vakamuria tiko mai na parokaramu oqo, vakabauta ni sa bau dua na gauna balavu toka. De ka me vei da muri roro, ia rogo dodonu tale na bogi nikua. Na yacaqu ni sa raici toka ya. Au turaga ni Nabukebuke, na Mosi Koro. Au vasu tale ga ena yasana Namosi, ena koro Waivaka. Vei ratou na mataqali Loma. So na gauna ratou vakacavuti na vosa qo na tuba levu, se o ira na wekada na kai Saloi Ra. Ia, vakabula vei ira na wekada na kai tuba levu se na kai Saloi Ra. Ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Au susu ga i na koro, a tekivu mai kina na vuli, me yacova na lai vakacavari e so na vuli. Kei na nomuni raica tiko na parokaramu vinaka oqo, sa levu tiko ni noda veitalanoa kina kei vuniwai Tarisi ena levu na iulutaga vinaka. Vakavinavinaka vei keda. O ni sa yalodina tiko na nomuni vakamuria tiko na parokaramu oqo. Sa 98,000 na wekada era vakamuria tiko. Au vakabauta ni dua na ivakaraitaki vinaka ya. Vakabibi ena vuku ni inaki bibi ni veitalanoa nikua me baleta tiko na vuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na nomu solia na nomu gauna, au kila ni o tiko voli mai na koro ena siga vinaka nikua. Kau nanuma me daru tekivu veitalanoa na bogi nikua, baleta ni sa tekivu sara tiko na macawa oqo na registration se na vakalewe fomu vei ira na noda gone era vuli tiko ena veikoronivuli torocake. Ia, vei kemuni beka na se qai raici au vakadua, o yau marama ni Kadavu, noqu koro na Tokalau, ena tikina vakaturaga o Yawe, se na noqu vanua o Valedaidaiga. Kau vasu tale ga i Kadavu, na noqu na marama tinaqu e marama ni Nukunuku, ena tikina o Tavuki. Kau marautaka na nodrau veisusu mai na qase i vale e rau dau vakabibitaka sara ga na vuli e vale. Vakauasivi vei au niu gone taudua, ka ratou sa ka lelevu sara ratou na tuakaqu, sa qai yaco mai vei au, sa tiko na vakanananu vei rau na noqu itubutubu, me ratou sa na vakayaloqaqataki au mo na vuli, me yacova sara ga na kena ivakatagedegede au laki yacova. E? Ia, au vakavinavinaka na nodrau liga ni veisusu e vale, vica na ka e dau vakauqeti vakalevu e vale, oya na wili vola. E, na wili vola. Au se gone lailai sara, se bera mada ga niu lai vuli na kindergarten, au sa rawa ni wili vola. Au sa rawa ni vola na yacaqu, au sa rawa ni wilika e so na ka, vola lalai. Au sa rawa mada ga ni wiliwili mai na 1 ki na 10. Levu na ka au sa lagata, levu na sere au lagata. So na ka vaya au dau rai lesuva tale, au dau raica na bibi ni veisusu e vale. Vakacava vei kemuni Lavo? Vakacava mada na nomu rai lesu ena kena vakabibitaki na vuli ena nomudou matavuvale? Io, e dina sara, rau noqu itubutubu, rau sega ni vuli vinaka sara. Io, ira ra vakasalataki rau, e rau taura kina o rau vakabibi na ivakasala me baleta na nodra susugi na luvedrau, na noqu itubutubu. Era da kaya rau bula tu ga vaka na koro. Rau qarava tu na gauna ni koro, na gauna ni vanua. Ena sa dewa mai na vuli me mai vakararamataki kina na vanua oqo na Bukabuka ena koro Namosi. Au rawa ni kaya o keitou beka na isevu ni gone, e keitou sa qai vuli ga mai na Namosi Primary me lai yacova na Namosi Secondary School. Na gone ya se bera ni tekivu kina na muri vuli, se da kaya beka na kindergarten, e? Ia, da qai raica ya na nodra veitokoni sara ga na noda itubutubu. Vakabauta levu vei keda ra vakarorogo tiko mai qo ra sa vuli vinaka toka na noda itubutubu. So ra vakoroi, so ra cakacaka vakamatanitu, sa ra via kila toka yani o ira na rarama ni kena sagai na vuli. Ia levu vei keda na noda itubutubu era vaka tale ga ya, era sega soti sara ni vuli vinaka. Ena nodra veisusu vinaka kei na nodra vakatulewa matau, era vakauqeta na loma ni vuvale. E dina ni sa tu na qele, tu na veika kecekece da rawata. Ia na vuli rau vakabibitaka sara ga na noqu itubutubu me keitou vuli vinaka. Ia e dua na ka keitou vakacibicibi, keitou vakavinavinaka kina vei rau na noqu itubutubu. Au vakavinavinaka tale ga ni rawa tale ga ni da vakavinavinaka vei ira na nomuni itubutubu o ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, ena nodra veisusu vinaka vei ira na dau veitokoni ena noda koro, noda mataqali, noda momoro, na noda nei, ira na wekada voleka. O ira tale ga oqo era dau vakacibicibi ni da dau lai toso me vakacavari vinaka na vuli. Vinaka, vinaka saka vakalevu na veiqaravi. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu Lavo, vakavinavinakataka na nomu wasea mai ya, na nomu susu mai vale, kei na vakauqeti ni vuli ena nomudou loma ni matavuvale. Ia nikua daru na raica tiko na registration process vei ira na laki vuli ena university. Ia se bera ni daru goleva ya, vakacava mada na nomu tubu cake voli mai Lavo? Bau tiko dua nomu tatadra se na cakacaka cava o na laki cakava ni sa na oti na nomu vuli? Baleta ni daru na lesuva mai ya me daru raica na digidigi ni lesoni cava o na cakava ena university. Vinaka, vinaka vakalevu. Dua na taro qori, taro momona, taro vinaka. O yau sega sara tu ga ni dua na ka au vakasama tiko tu meu lai cakava ni oti noqu vuli. Vaka da vuli tu ga mai ni veimurimuri, e? Au vakasamataka levu na noqu icaba ra sa ra na gauna ya, na 1980 me mai yacova na 1990, sa ra veitalanoataki vakalevu tiko na curu ena mataivalu. Baleti ira sa tekivu lako ena tokalau e loma. Ia e dua na ka au rogoca vakalevu vei iratou na qase vei au. Baleta levu na tavalequ, e levu na keitou veitatacini vata kei ira ena neitou koro. Era curu vakalevu ena ovisa, vakabibi na sotia, vata kei na kena yalewa ra lako na qasenivuli vata kei na vuli nasi. Keitou lewe vitu. E levu neitou vale eratou qasenivuli. E dua e sotia. Ia, sa qai raica sa tiko vaya na na rai ena loma ni vuvale. Kei ira era vakavolivoliti keda ena vanua eda susu kina. Io, o yau meu tukuna vakadodonu vei iko, ke sega ni dua na ka au vakasamataka tu meu lai cakava. Vaka au muri tu ga, vakamuri kui tu, e? Ia. Ena gauna sa lai yacova kina na Form 6, au sa raica na noqu maka sa vinaka na science, na chemistry, na physics, na biology, vata kei na veika, na maths. Koya sa qai vaka e veisau vakalailai noqu rai meu vinakata meu lai vuli vuniwai. Ia. Ca meda kaya kina na general practitioner, e? GP, na Bachelor of Medicine and Surgery. Ia. Ia ni sa lai vakarau oti tiko mo vaka mo lai dabe cene na noqu university entrance. Na New Zealand University entrance, e? Ena 1988. E dina. Au na lesu tale vei na ka o ni se qai tukuna ga qori, e? O ni yaco na Form 6, kemuni vamuria tiko na lesoni ni science, e? Na cava mada e vakavuna mo taleitaka na veika vakasainisi? Baleta o ira noqu qasenivuli au raica na nodra maqosa ni veivakavulici, e? Vaka au sa kaya oti liu, e levu vei keda o ira na noda itubutubu vakataki au, e rau sega ni vuli vinaka, e rau bula tu ga vakavanua. Ia, e sega ni da tarogi rau me rau vakamacalataka e dua na ka baleta na vuli. Baleta na ivakatagedegede sa lai yacova ya, sa yawa sara ga vei rau. E sa qai dua noqu cakacaka wavoki, dua na career book e dau taba tu ena gauna ya na Ministry of Education, career book ka karakarawa lailai. Se macala sa tiko beka qo so na kena levaleva na tabana ni vuli. Au sa qai dau vakawilika tiko na ivola ya. Na career path, e? Na gauna ya sa bera tara ga dua na lesoni na careers. In 1988, ia na keitou Form 6 kina, vata kei na 1987, ni caka kina na vuaviri na yabaki ya, na otioti ni yabaki me vakavulici kina na New Zealand certificate. Ia. Sa qai dau raica tiko ga ni gauna ya lako mai Namosi Secondary School, e levu na Peace Corps mai Amerika. Vata kei na neitou principal e turaga bete ni Ireland. He's a mathematician, e? E ko na Peace Corps mai ya, she was good in physics, vata kei na chemistry. So na nodra veivakauqeti sara ga, vata kei na noqu raica ni vinaka kina na noqu maka, au sa mani nanuma meu sa na vakamuria mada na gaunisala ya, e? Baleta mo tukuna vakadodonu vei keda na vakamu ka tiko, o yau, au sega toka ni dau vakarogoca na nodra ivakasala o ira vakasalataki au. Au via raica na cava era cakava. Io. So o yau va tiko ya. Kevaka e dua e talanoataka tiko, o vinaka mo cakava na ka qo, qo raici koya ni sega mada ga ni vuli vinaka. Vaka na levu na taro au vakataroga lo, e? Rawa vakacava me cavuta o koya ni sega ni dua na ka mada ga e bau, au sa, noqu vuli tiko mai sa va tiko mai ya o yau. So I need to see evidence ni koya e tukuna tiko mai na ka ni o koya sa cakava oti. Io, niu raici ira na qasenivuli qori, na ratou na qasenivuli ratou vakavulici au ya. Na neitou principal, dua na turaga ni Amerika mai vakavulici keitou na fika vata kei na accounting. Sa qai tarava mai na turaga ni Ireland qo. O koya vakoroi koya na fika vata kei na chemistry. Ia. E vaka master's degree, so na gauna era lai guest lecture koya na University ni Ceva. Na turaga qo. Vata kei na marama ni Peace Corps e lako mai ya, marama ni Amerika, she taught physics. And she was really good. Ia. So, vata kei na neitou qasenivuli ni vosa vavalagi, dua na noqu neigai na koro. Vakoroi o koya na vosa vakavavalagi. Ia, sa ra bau madila ena veivakavulici kei na veivakauqeti. O yau ya, ya na, au sa qai raici kina, so these people have already done it and they've proven themselves. So ni ra qai vakasalataka tiko na ka caka vei au, totolo sara noqu toboka ya. Because I'm able to see na ka era tukuna kei na ka era caka. Vinaka. Kena ibalebale, e vica na ka da vulica e kea ni na nodra veivakauqeti sara ga na qasenivuli, kei na nodra veivakatavulici e rawa ni vakavuna me kadre na noda taleitaka eso na lesoni, e. Ia da vakavinavinaka kina vei ira na qasenivuli era vakarogo tiko mai nikua. Baleta ni na veitalanoa oqo ena lai tini tiko ena registration week ka caka tiko oqo e USP vata kei FNU kei na University of Fiji. E na bibi ni noda digidigi ni noda lesoni eda na lai vulica ena university. E, se na vanua ni vuli torocake. Kei na kena ikarua ya, Lavo, na role model, na kena yacana beka vakaperitania. Me tiko e dua e vakaraitaki vinaka vei keda ni vinaka tiko e dua e liu tiko se vinaka tiko na noda iliuliu, ena rawarawa na nomu digidigi mo muria tiko yani na gaunisala ya. Se vakacava, Lovo? E dina sara ga, na gauna oqo dau lako vakalevu mai na koro, sa ra dau veisureti mai na principal kei na qasenivuli liu mo lai vosa ena veikoronivuli. Sa raica o ira na gone, sa ra kila oqo na gone ga mai ke, e susu ga i ke, e rawarawa sara na nodra raica, e. Koya au marautaka kina vei keda na sa vuli mai, sa da rawata eso na ka vakavuli, eda dau soli keda meda lesu tale vua na noda koronivuli. Da lai veivakauqeti mai na primary school, se na intermediate, se me yaco na secondary school, era vakayagataki keda eso na qasenivuli era veiliutaki ena nodra koronivuli ni yasana, se noda koronivuli na noda veitikotiko. Ia e dua na veivakauqeti au raica. E rawarawa sara vei ira na gone. Baleta ni sa da ivakaraitaki se role modeling. Ena veika eda rawata. Kevaka sa da qai tiko sara i vavalagi, e sa na va tiko ya na nodra tatadra na luveda. Au vinakata mo vakataki tata lailai. Au vinakata mo vakataki momo. Ia. Ia qo sa da qai raica lesu ni so na gone da mai vosa na loma ni 10 na yabaki sa oti, na ka era qai talanoataka tiko. Tata lailai, au taleitaka na nomu mai vosa i koronivuli. Na nomu vosa e vakauqeti au sara ga me tosoya tiko ga noqu vuli. Vinaka vakalevu Lavo. Marautaka na nomu tukuna mai ya, ni o taura tiko na lesoni vakasainisi e koronivuli, ena Mosi Secondary. Rawa ni daru lesuva tale mada na fika, mathematics, physics, chemistry, bio. Bio, vata kei na vosa vakavavalagi. English. It's pure science, e? Kena ibalebale ko pure science, e? Okay, totoka. Ia, vei kemuni na gone ri vakarorogo tiko mai, ia dua na ka bibi sara ga na digidigi o sa na cakava mai koronivuli, vakauasivi ni ko sa yacova na fomu 5, e? Oti mai na fomu 4 mo lako na fomu 5, ni da tiko i koronivuli Lavo, e? Sa qai dau lai vaka lai wasewase na gone, e? O koya era, eda fomu 1 vata mai, fomu 2, fomu 3, na gauna ya se caka na Fisi Junior, oti ya sa qai wase, sa qai lako ratou na arts, lako ratou na science. E dau tiko tale ga so na koronivuli lelevu era dau tiko ko ra mix, e. O koya e veimama na science, veimama na arts. Ia vei kemudou e Namosi, e wasei rua ga na nomudou veilesoni Lavo? Na gauna ya, e, na gauna oqo sa rabailevu sara, e. Dua na ka noqu marautaka ni sa dola na lesoni ni social sciences, na history, na geography, sa lako tale ga levu na vocational courses, sa vinakata na qasenivuli levu tiko oqo me tadola yani vei ira na vuli tara, e? Ia e dua na ka e vakarabailevutaka sara na gauna nikua. Sa ra digidigi na gone na lesoni cava me ra cakava, e? Ia na gauna sa dua ni keitou ya, e sega tale ni dua na ka o digitaka. Na ka ga e tukuni mai, o vakayacora. Daru na qai lesuva tale na vuli tara, katolu ni ulutaga ni veitalanoa nikua. Baleta na dua na ka au a raica na nomu digidigi Lavo. Kemuni a pure science mai koronivuli, Namosi Secondary. Ia ni qai lako USP, kemuni lai veisautaka na nomu lesoni. Oya dua na ka e dau yaco vakalevu vei ira na luveda. E, vei ya, koya dua na vuna tale ga au vinakata me daru veitalanoa kina nikua, vei kemuni ragone o ni vakarorogo tiko mai. Na nomuni digidigi e ka bibi. E, me sa veitalanoataki tiko mai vale, me kua ni o sa qai lai yatuni tu ena nomu sa lai laini ena registration e USP, se FNU, se University of Fiji, o sa qai sotavi iratou na nomu itokani, o ratou sa, iko sa qai tarogi iratou. Lesoni cava iko taura? O yau taura law. O, daru sa taura vata yani. Ena ka vaya e yaco sara ga vakalevu. Ena gauna au a vuli kina ena university Lavo, e so na noqu itokani era vuli mai Adi Cakobau, era taura pure science mai Adi Cakobau. Ena nodratou lai duri tu ga vakailawalawa, vakaveikilai ena laini eratou duri tu kina, e veisau sara ga ena gauna ga ya. Oya so na ka bibi meda kila tiko. E, na ka bibi, ni ko sa science mai koronivuli, tovolea mo saga tiko ga, mo na vakamuria tiko ga na nomu gaunisala ga ni ka vakasainisi. Se o arts mai koronivuli, tovolea mo digitaka tiko ga mai na lesoni ni arts, e. Daru na qai veitalanoataka na digidigi cava ni nomu major se minor, e, na veika vaya na university, Baleta so na vosa vaqo, ira na noda itubutubu era sega sara ga ni kila na cava na major, na cava na minor, na cava na graduate studies, na cava na undergraduate. E a so na vosa eda na veitalanoa kina nikua, Lavo. Vakamacala mada ena nomu sa lai veisautaka na nomu lesoni mai na veika vakasainisi. Iko sa qai lai taura tu na economics and management. Io, dina sara. Vata kei na so na course ni financial management, e? Au lai cakava tale ga na Jokaravu, na foundation. Na cava iko veisau kina? Io. O koya baleta na, o ira na veivakasalataki na gauna ya, sa tiko na scholarship ni Fijian Affairs Board, e? Ia, o koya lai dabe vata me keitou veitalanoa. Sa qai tukuna o koya vei au, raica. O iko gone ni turaga ni Namosi, ia, turaga ni Nabukebuke o yau. Na nomudou vanua e levu kina na iyau bula qo, iyau bula qo, vata kei na koya qo. Au na noqu vakasala vei kemuni. Vakacava mo ni cakava na lesoni qo, vata kei qo, vata kei qo. Baleta ena lai, na yaco mai dua na gauna mai muri, o na lai yaga ena nomudou vanua. Ena vuku ni nomudou iyau bula. Ko sa qai koya ko e veisautaki au na noqu rai. Na ivakasala ya. Io, so na gauna au mai vakasamataka tiko qo. Ni keu a tomana tiko ga na noqu cakava tiko mai na vanua au lako tiko kina na science ya. Au sega mada niu na vakasamataka na vanua cava au lai tiko kina, e. Io, rau na noqu itubutubu rau sega ni kila tu ya. Sega ni dua e tarogi au. Vaka na ka o ni cavuta tiko mai ya, e. Na dau ni veisusu na itubutubu, dau ni veisusu me volekata tiko na levena, me raica na nona maka, na ka e vinaka kina. Na gauna ni parents interview na qasenivuli sa tukuna tiko mai vei kemuni na itubutubu. Kevaka eda dau lako na parents interview, na ka era vinaka kina ira na luveda. E rau veisotari vata kei na maka era rawata ni sa oti na veitarogi. External examination. Koya na gaunisala rawarawa, me vaka ka tiko ya na major se na minor, e? Na major se koya na lesoni mo vakabibitaka. Na lesoni iko taleitaka vakalevu. Kena ibalebale ena focus vakalevu kina na lesoni o na lai biuta vata ena nomu digidigi mo lai vuli ena vanua o lai vuli kina. Ia, au raica tiko ya ni nona lai vakasalataki au ka na wekaqu ya. Au sa qai vakasamataka, io, but it was a huge risk. E dua na bolebole levu ya. Mo lade mai va na science, mo lade va na arts, e via rawarawa toka, commerce, e? Via rawarawa toka. But o sega ni rawa ni o veisautaka. Mo lade mai va na commerce or arts, mo lade va na science. Baleta na science, e tiko na yavu ni ka mo vulica mai ra. E vaka toka na kena tuvani, veituvatuvari na. Vaka na ikabakaba, e? Io, na yavu ni vale, o tara mai na kena yavu, na vakavulici ni na ka vakasainisi, mai na primary, me mai yacova na secondary, me yacova ni sa mai oti na nomu vuli, mo sa toso yani kea. Ia koya e dua tale na yasana ya, au qai lade kina. Baleta na science ka dredre toka. O sa qai veisautaka ya, mo lade va na economics. O se bera vakadua ni taura na economics ya. Na accounting au a taura yaco ga na form 4, form 4. O sa qai vica toka noqu course ni financial management vata kei na economics, rau veiwekani kei na business management. Ia. Dua noqu taro. Na nomu veisau ya mai na sainisi, science to arts. O rau na qase, rau kila na veisau sa ya? Rau sega ni kila na qase. Sega ni kila o ratou na keitou, o ratou qase vata kei au. Eratou raici au tiko ga mai, eratou vakacava, se tiko na vuli, io, se tu na vuli. But qai vakasamataka na levu ni ka era lako curuma e levu na itubutubu ni ra sega ni kila tiko na idigidigi era digidigi kina na luvedra na lesoni me ra taura. Ira sa kila ga sa lai vuli na university. O, io, sa lai vuli na university, sa lako, sa lako. Io, io, qai tiko vata vei au na noqu, eratou sega ni kila na ka au sotava tiko. But there was a lot of determination and guts vei au. Meu kakua ni vakamaduataki rau na noqu itubutubu. Io. Koya ke qai raica kina dua na, vaka e dua na, there's a barrier. Na ka era kila na itubutubu dua na veisusu, kei na vanua sa lai tiko kina o yau. Io. Io, io, na ka au sa qai cakava vakalevu, vuniwai Tarisi. Au sa qai veimaliwai vata kei ira na gone era kaukauwa ena economics. Era kena mesamesa na fika, econometrics. Era kena fikafika na financial management, ra kena dau, e? Ira qo sa qai o dau veitalanoa vakalevu vata kei ira na gauna ni group work vata kei na gauna ni vuli lesoni na library. Ia sa qai raica kina na vuli na university, na vuli cecere ya. E lako mai kina na yalomatua. Mo lewa vakavinaka nomu gauna, mo vakatabui iko mai na marau vakalialia. Kei na nomu veimurimuri tu mo calata na nomu gauna ni vuli. Baleta e dua na cavuikalawa levu ya, mo lade mai na high school, mo lade na university. Ia o yau, na noqu itubutubu rau tiko yani na koro. Au vakasamataki ira tiko na, ira na gone, ko na nodra tubutubu era tu mai na veiyanuyanu. Lomaiviti, Yatu Yasawa, na Yatu Lau, na Kadavu vata kei ira na tiko mai na loma ni colo kei Vanua Levu kei Viti Levu. Ra vakatalai ira na luvedra me ra lai vuli, na nodra vakanananu tu mai, isa na luvequ sa lai vuli ena university na vuli cecere. Ia na lesoni era lai sotava, era digitaka kei na bula ko vakamacalataka tiko ya. O digitaka mo lai kalasi, se o digitaka mo vakamuria na nomu itokani mo lai sara lai yalo, se mo lai qito, se mo vodo basi wavoki, se mo biuta na vuli mo wavoki tu ga. Ia na kena soqoni ya sa qai macala na gauna sa caka kina na veitarogi. Ia nikua sa tiko na scholarship nikua vaka na TELS. Ni gauna iko lutu kina, na nomu toso ni vuli sa sega ni tosoi. Ratou sa musuka kea nomu scholarship, e? Ia, o koya ko raica kina sa ka bibi na veiyadravi ni tubutubu dauniveisusu vata kei koya e lai vuli me yalomatua, me rau veitaratara tiko vakalevu. Se na itubutubu me nona itavi ya me vakamuria tiko na luvena. Sa vakacava tiko na vuli? E vica nomu lesoni? Baleta e so na gauna na taro, e vaka na ka ni tukuna mai yalo qo, era taro, e, kali sa vakacava tiko na vuli? Sa qai lako na dau sori taro. Oi, e toso vinaka tiko. E sega ni dua e taura tale na ikalawa me raica na nomu result ni vuli, se me dabe me raica na veika o cakava tiko. Baleta na sau ni taro e rawa ni duatani, na ka o cakava tiko e duatani. Vakamacala mada na tikina ya, vakalekaleka ga Lavo, baleta e levu era vakarorogo tiko mai. Ia, e dua na bolebole vei keda na tubutubu dauniveisusu. O ira na gone, kevaka e sega ni toso vinaka tiko na nodra vuli, era na madua ni ra na tukuna. Baleta sa lai yabaki 19, sa yabaki 20, 21, there's a sense of independence, sa nanamaka tiko na itubutubu that na luvequ will be responsible. Huh? But not everybody is alike. E duidui na noda level ni yalomatua. E duidui tale ga na ivakatagedegede ni noda vakatulewataka na noda gauna. Au dau kaya tiko vua na waitarisi, ni vuli, na vuli torocake, kevaka era yadradravaki na itubutubu me ra vakavulici ira na luvedra to be very honest with themselves, for them to speak the truth. Vei ira me ra tukuna na ka dina. Me ra kakua ni lasu i vale. Raica? Me kakua na veidabui. Kena ibalebale na vakanuinui ni tubutubu ni na luvena ena tukuna tiko vei koya na ka dina. Io, au dua na noqu vakabauta o yau ni o keda na itubutubu vata kei ira na luveda, keda sa da veikilai sara ga vakavinaka. Ia. O koya na veikilai ya. Na cava rawa ni vakavuna me ra lasu kina na gone? E dua ya, kevaka sa sega ni lai toso vinaka tiko na vuli. E cava sega ni toso vinaka kina na vuli? Ia, se na nomu cavuta mai ya, na nodra veimurimuri sa lai kaukauwa, na nodra veimurimuri vakaitaba vata. Ia. Na gone sa vaka e muri voli ga. Ni lako nona, baleta na, o keda kila na peer pressure. Na peer pressure e tiko ena so na loma ni lala ni veimurimuri qo, they're very influential. Era sega ni, not influential na kena sagai na vuli. So ra na gone yalewa era lai vinakata na me ra vaka boyfriend vakalevu. Sa biu na vuli, sa veisau na, e so na gone vaka tiko ya. Au kila vinaka na gone da vuli mai kina. Ia. O koya na gone ko sega ni kaukauwa na nodra vakatulewa, ia na ka sa ra na lai vakamuria voli. Era nanuma tiko ga na itubutubu ni ra vuli tiko, koya ko e bibi kina na veiwekani kei na veimaliwai ni tubutubu kei na luvemu. Dau ni veisusu kei na luvemu. Noqu cavuta tiko, dua na ka noqu vakasamataka tiko, era tubutubu era tu mai na veiyanuyanu, se ra tu mai na loma ni colo ni veivanua. E yawa na nodra sema vata kei ira na luvedra e taoni, kei na nodra vakanuinui tiko mai ni sa donu tiko na itukutuku e solia tiko kina na gone vua na nona itubutubu. E kaya na kidacala ni sega tiko na isema ya, sa veicavu na gone, sa veidrotaki. Se sa bukete na luvemu. Na ka ya e yaco dina tiko. Io. O koya e vakalailai sara, na sega ni saraka tale vakabalavu, era na levu era na lewe ni sauma mai. Ra vakarorogo tiko na sau ni taro oqo baleta ni sa rui rabailevu na bolebole. Era sega wale ga ni ra sotava na gone. Ia, e dua na ka me kakua ni cavuka mai vei keda na itubutubu, dua na veisusu. Kua ni o biliga na luvemu mo tukuna vei koya, ia na nona leqa o koya, sega. Kevaka eda kauwaitaki ira dina na luveda, ia tale ga na noda bolebole o keda. Kena ibalebale, na vanua ko e cavuka tiko oqo me rau sema. O keda meda vaqara nikua na iwali ni sema ya. Oqo so na itubutubu, vuniwai Tarisi, na loma ni rua tolu na yabaki sa oti, ena neitou koro oqo. So era vakaluveni yadua ga. Dua ga na luvena tagane se dua na luvedra yalewa. Na gauna sa ra kumuni na kena ilavo, sa ra lai vuli kina na vura torocake, au sa dau qai vakamasuti ira sara ga na nodra itubutubu, isau kerekere. Drau lako vakaveiwatini, drau biuta na koro, drau lako ena vanua lai tiko kina na luvemudrau gone yalewa, drau lai tokoni koya tiko ena tolu na yabaki me rawata kina na nona vuli qasenivuli. Ia. Baleta ya ga na luvemudrau duabau. Ni lai vakacalaka o koya me bukete se veidrotaki, na cava drau qai tukuna? Ia na veika kecekece oqo e yaco dina. Baleta au sa raica tiko na, it's a pattern. Ia, na pattern ya ni sega ni sema tiko na itubutubu. Ni oti ga na nodra vuli na high school, me ra sa rawata na nodra form 7, ra maka vinaka na gone. Oti ga na matai ni yabaki ni sega ni sema tiko ya, nona lutu na gone ya, lutu vakadua. Bukete, lai vakabuketaki koya tu, dua beka na turaga sara ga e sega ni vuli tu. Sa ra qai lai bula tu ena bula ni vakaloloma. Totolo sara na vakaluveni, dua, rua, tolu, va na gone. Qai vuki o koya me saga tale na vuli me toso yani, sa sega. Koya koya na veitalanoa nikua oqo na veivakayadrati. Vei keda na tubutubu, ke dua se rua na luvemu mo raica tiko ni tiko vei koya na isolisoli ni rawa ni rawata na nona vuli, baleta oqo. Ni lai rawa na vuli, e sega wale ga ni vukei koya o koya me lai tauyavu e dua na nona vuvale. E sega tale ga ni vakamaduataki keda na itubutubu. Ia. So, ni o taqomaka na vanua e rau sema kina oqo, ena vinaka vei koya, e vinaka tale ga vei iko in the long run. Vinaka Lavo. Au na nuitaka me daru na tomana tale na veitalanoa oqo ena loma ni macawa kece oqo, e. Baleta au vinakata me macawa kece oqo me veitalanoataki tiko na nodra vakavakarautaki tiko na luveda era vuli ena vuli torocake. Baleta e rabailevu sara na ulutaga oqo. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena noda veitalanoa oqo. Ni wasea mai eso na veika o ni lako curuma. Oqo na ivatavata ni veiwasei, na veika sa ra lako curuma eso na noda vuvale, era laki yaco me ra vakacalaka na luvedra yalewa, se so sara ga na luvedra tagane sa lai leqa tale ga na nodra vuli. Eda na vuli mai na veitalanoa ya me kakua tale ni tomani tale. Se vakacava Lavo? Ia. Dua na ka au vinakata meu wasea vei keda nikua na registration week, e? Registration week. Dua na ka bibi mo ni kila tiko na vagone o ni vakarorogo tiko mai, e tiko o ira na nomuni advisors, e? Course advisors. Kevaka o ni sa digitaka mo ni gole ina dua na, dou na vakayagataka mada ga na University ni Ceva, e? Then you can apply to FNU and University of Fiji, se na Fiji College of Agriculture, se na veivanua tale eso. But ni lekaleka tiko na gauna, keirau na vakamacala ga ena veika keirau lako curuma. Dua na ka au vinakata mo cavuta Lavo, me na nomu talanoataka mai ya na nomu a tori science, dina ni o sa qai mai veisautaka na nomu vuli e USP, ia na ka bibi me da digitaka na noda major. Ia na major ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na itubutubu, o ni vakarorogo tiko mai, na major ya na lesoni ena taura o na luvemuni gone yalewa se cauravou me na vuli kina ena loma ni tolu se na va na yabaki. Ya sara ga na nona speciality. E? Ya na major. Na minor, e vaka e wase kumukumuni ni so na lesoni me ra na tokona na major. E na rua na vosa lelevu da na veiwasei tiko nikua, na major vata kei na minor. E, Lavo, vakamacala mada ena rua na ulutaga levu ya. Na digidigi na vakayacori tiko na macawa oqo, kei na bibi ni noda kila o cei na nomu course advisor. Lavo? Dua na veiwekani oqo. Economics and banking. Se finance and banking. So kevaka sa nomu major na finance, na nomu minor na banking. Se kevaka o veisautaka me nomu major na finance, e rau veitacini, na tacina lailai tiko ya na banking. Ia, rua ya. Dua na chemistry vata kei na biology. Rawa ni ke nomu major ena chemistry, nomu minor na biology. Se so era dau double major. Kena ibalebale, tautauvata na iwasewase ni lesoni o vinaka kina na biology, o vinaka tale ga kina na maths. Ia. So na veitacini ya sa rawa ni da semata ena lesoni kece, eda vakayavu digidigi kina. Vakalailai sara ya na ka au rawa ni sereka rawa ena vuku ni vosa ya, na major vata kei na minor, e. Ni so na lesoni era na gauna o lai cakava kina nomu speciality, keitou mada ga, if you want to become a banker, ne? Ia. Na cakacaka ena baqe, e levu tale na ka e rau veitacini vata. So era na lako mai, so era na mai kerekere vei iko mo vakasalataki ira na vuku ni nodra bisinisi. So sa ra na kila tiko, if I go and work in the bank, I'll do banking. E rawa tale ga ni cakava business studies se commerce, or banking and economics. So major or minor or double major. E sara ga na noda digidigi, na gone o ni vuli tiko, dua na ka bibi ya ni gole tiko yani na university na macawa kecekece qo, me sa matata tiko na nomu digidigi. Ia, dua ga na ka au via tukuna tale ga vei kemuni, sega ni kena ibalebale mo sa digitaka ga ya me sa koya sara ga vakadua, e? Se me to be set in stone. Ena soli tale tiko e dua se rua se tolu na macawa, kevaka o mani veisautaka nomu vakasama, Lavo? E dina sara ya. E dina sara ya. Dua na ka au vinakata mo veivakasalataki kina, vuniwai Teresi, na taro ivakasala. Kevaka e dua i vale sa, o kila dua na tavalemu, se dua na wekamu, se dua na itokani, na nomu itokani, e sa rawa ni vakasalataki iko, vakasalataki iko. Tiko na handbook ni University ni Ceva, FNU, na vei university kece qo. Kerekere mo lai dua nomu handbook, raica na nodra tuvalaka na lesoni ni major vata kei na minor se double major, me rawa ni oti na tolu se va na yabaki na nomu vuli, me rawa ni o rai tauri vola kina. Sa na tiko na levu ni lesoni na dodonu mo vakayacora. So na levu na noda vakatataro, au vakabauta na vakatataro era na tiko ena vanua eda vuli kina, levu era veivakasalataki. Vinaka meda taro. So na loma ni rua se na tolu na macawa ya, ena soli kina vei iko na gauna mo rawa ni o vakatulewataka kina o cei o raica ni o na vinaka kina, se sa tiko na nomu ituvatuva na cakacaka mo na lai qarava ni gauna e oti kina na nomu vuli. Qori totoka sara ga, e dua na ka bibi na taro ivakasala, vei kemuni ragone ni kakua ni rere, baleta na University ni Ceva mada ga e levu na veimataqali koronivuli e tiko, e, na School of, se na dua na gauna ya na School of Humanities, sa veisau sara na gauna qo, sa veiveisau. Tiko ratou na SPES, School of Applied Science, e. E tiko na veikoronivuli vaya. Ka bibi ni ko sa digitaka na nomu lesoni, vaqara sara ga e dua o koya e course advisor ni lesoni ya. Ni ko sa lako tiko na registration na macawa oqo, eratou sa na kabi tiko beka dua na notisi. E, sa na tukuna mai qo, vei kemudou na chemistry major, qo na nomudou course advisor. E, vei kemudou na biology major, qo na nomudou course advisor. Vei kemudou na major na geography, qo na nomudou course advisor. Ni ko sa digitaka ga nomu lesoni, vaqara sara o cei na nomu course advisor. Baleta o koya nomu course advisor, o koya na qai cakava na kena vakamautaki na nomu lesoni. Lavo? Kua na veimurimuri. Dina sara. Kua na veimurimuri. Baleta ya e dau vakavuleqa ni o nomu itokani vinaka mai koronivuli, sa lako na yasana dua, so na gauna vaka sa yaco tu vei iko na rere, ena vinaka cake mo drau tiko vata ka kei na nomu itokani. Ena vuku ni lesoni e digitaka o koya, vaka sa yalolailai tu, kua ni yalolailai. Koya vinaka kina era dau ni vakasala na course advisor. In all these colleges e tiko koya dua na course advisor. Koya na soli vakasala, na vakayaloqaqataki keda, e se sega mai vosa vei na. Vata kei ta. Vata kei dua e drau kila era ni vakasalataki kemuni. Ni mai vosa vei rau, ira na qai tukuna vei keda na ka eda na gadreva meda na rogoca. Ia. Na nomu itokani qori na tiko ga, ena sega ni dro, na tiko ga. Na qai yaco oti beka dua na yabaki, rua na yabaki, sa drau qai vei tara, sa vakacava iko? Oi, au lai caka land management, au via veloa. Oi, yabaki mai qo sa graduate. Kila? Oi, ko na ka, o, sega, au lako lai caka marine science. Se lai caka earth science. Ia. Se au sa vakarau tauri vola oqo na ka ni, ko kaya tiko mai ya na ka ni caka fika, mathematician. So na vanua sara ga eda matau kina, se da taleitaka, se vaka eda dau kaya beka na vosa na noda veitavioka, e. Ia, e a sara ga e rawa ni vakarawarawataka na nomu vakatulewataka na lesoni vata kei na dau ni vakasala me vakasalataki iko ena vuku ni ka o marautaka, o taleitaka. Se na ka na nomu mesamesa, e? Na ka o mesamesa kina. Ia mada ga dua na ka au rawa ni kaya, Lavo, e, vei so vei ira vakarorogo tiko mai, so na gone era taleitaka vakalevu na volavola, they love writing, e? Ia, so, kevaka so e taleitaka na vosa vakaperitania, English. Rawa sara ga ni o ni major na English, na veika vakavavalagi. Sa qai rawa ni o minor ena education. E, ke balebale na gauna o sa na lai tauri vola kina, sa na matai sara ga ni ka na lako mai vei iko, you can work as a teacher. Rawa sara ga ni o tomana tale nomu postgraduate studies mo laki HOD, head of department, ena dua na koronivuli, mo na veiliutaki sara ga ena tabana oya. E levu tale na veilesoni tiko, rawa ni o digidigi kina, so ra lai qasenivuli, so ra lai cakacaka ena tabana ni veimatanitu, se na government departments. Ia na ka bibi na lesoni o digitaka. Lavo, vakacava o ira na TELs? Vakamacala mada kina na bibi ni sagai tiko meda pasi se na noda grade me tiko vinaka na kena level. Dina sara, na TELs na dinau, na loan e solia na matanitu me vukei ira era vinakata me tomana na nodra vuli, e. Kena ibalebale ni gauna lai oti kina nomu vuli, ena yaga mo sauma lesu nomu dinau. E vaka tale ga, e sega tale ga ni kevaka o sa tekivu lutu na dua na semester, sa lutu e vica na nomu lesoni, e tiko tale ga na nodratou ituvatuva na TELs me ratou raica na me tomani tiko na nomu sasaga. E so na ka sa qai, na gauna ga eda sa tekivu lako curuma na ilakolako ya, o sa da na qai vikataka toka na nomu saga vagumatua me rawa na vuli. Na inaki ga ni lai vuli me rawa na vuli. Na vuna e solia kina na matanitu na dinau, e nuitaka tiko na matanitu vata kei ira era veiqaravi kina, ni o na lai vuli mo vakacavara na nomu vuli, me vaka na veitalanoa mai liu ya, e, mo tekivuna e dua na ka mo vakacavara. Ia, e dua tale na ka ena vakabibitaki ena vuku ni nomu vakatulewataka mo lai vuli. E so ra ka o sega, o lai cakacaka mada vinaka. Cakacaka mo yalomatua mada vakalailai, oti rua tolu na yabaki mo vukita vata kina. O na qai lai saga na noqu vuli. E sega ni ca. E vinaka tale ga. Se so ra lai vakacalaka, ra vuli vinaka tu, sa ra lai veicavu beka, sa ra lai bukete beka. Ia, na ka e dau yaco, na vanua kece e ka ni vuli kece vei keda. Se da vakayacora na dua na ka, dua na malumalumu, vaka o iko mai rarawataka tu dua na gauna balavu. Oti ya o lai vakayacora mada dua na ka, oti ya wawa tu mada na vuli, ia lai vakawati vakaluveni. So ra qai lesu tale mai ra mai saga na nodra vuli. E vaka kece ya na bolebole kece. Ia, e lesu tale mai na noda digidigi kei na noda vakatulewa. Dina sara. Dina sara. Au raica tiko qo, Lavo, ni sa sega ni yacana na TELS, sa yacana tiko qo na Tertiary Scholarships and Loan Services, TSLS. Okay. E? Ia, e dina sara ga na ka o ni tukuna ya, ka bibi mo vakalewe fomu, vei ira na application sa sogo oti ena ika-25 ni January. Ya dua na ka bibi na deadlines, e? Dua na ka bibi. Ka na gauna ga sa veitarogi mai kina vaka qo na yabaki qo, ni kakua ni wele, baleta na tiki ni siga sa biu mai me sogo kina, e sa na sogo sara ga, baleta ni ka kecekece, it's all done online, e Lavo? Ni sa sogo na 11:59 PM, sa koya sara ga ya. E, o rai tale ni dua na doladola e caka, sa sogo na computer ga, na mona livaliva sa sogota ga mai. E, soli tale tu ga na galala vei iratou na Masters and PhD, ia o ratou sogo na ika-31 ni December. Oi, 2026. So dola tu na yabaki kecekece qo, o ira na via cakava nodra Masters and PhD. Lavo? Dina sara. Dua na vakavinavinaka vei ira na veiliutaki na noda matanitu. Vinaka vakalevu na veinanumi. O kila tale ga ni levu na scholarship e solia tu na matanitu. E levu tale ga na veitabana era veiqaravi na AusAID e Australia, se na JICA e Japani, se na New Zealand Aid. E levu tale na veitabana tu, da vakavinavinaka vei ira na veimatanitu tu na veivanua tani era dau lako mai me ra dau mai veivuke ena nodra soli vakasala kei na nodra solia tale ga eso na scholarship vaka oqo. Ia dua na ka o ni na kalougata kina na luveda. O ni sa vuli tiko na gauna nikua, ni sa vakarawarawataka na matanitu mo ni kerekere vei iratou me ra tokona tiko na nomuni vuli me lai yacova na, me lai rawa na cakacaka. Sa ni tauri vola rawa, sa qai tu na nomuni veidanedaneti ena vuku ni na nomuni sainitaka na veiyalayalati ya. Au vakasamataka ena noda gauna o keda, vuniwai Tarisi, sega ni dua na scholarship vaqo e soli tu ga. E soli tu ga na scholarship ni tabana iTaukei ena PSC, Multi Ethnic Affairs, that was way back in the 80s, e? Ia. Na early 80s, na me yacova na mid 90s beka, e? Ia nikua sa qai mai veisautaka na matanitu. Koya eda vakavinavinaka tiko kina. Ena so na nodra vakatulewa eso era veiliutaki ena tabana ni vuli kei na matanitu me mai vakarawarawataki vei ira na luveda na mataqali veivuke vaka oqo. Dua tale ga o rawa ni kaya, Lavo, e, sa levu tale ga na veikorokoro, na veiyasana, taura mada na yasana o Tailevu, tou mai veitalanoa tiko kina kei Adi Doctor Eci, e, na Balarua, sa da qoroqoro sara ga ni sa levu na veiyasana era sa cicivaka ga na nodra scholarship, Lavo. Na yasana vakaturaga o Ba au rogoca. Na levu na veiyasana lelevu era raica vakabibi na vuli, e dua na ka era ni ra rai kina na veiyasana, e sa tu vei ira e levu na iyau. Dua na ka oqo na nodra solia na scholarship me ra vuli kina ira na nodra gone ni yasana. Era na lesu tale me ra na mai yaga, e? Yaga i Viti, yaga vanayasana, yaga vanavanua. Na kena yaga na vuli, sa rui cecere qai titobu, e rabailevu. O rawa ni tomana sara mai ya, Lavo, na vuku ni yasana o Namosi, e? Me vaka na nodratou a vakasala vei kemuni na nomudou scholarship advisors na gauna ya, ni ratou raica ni o ni gone ni vanua vakaturaga o Nabukebuke, ka ratou mani kerea me veisau na nomu lesoni me rawa ni o mai yaga tale na nomu vanua. Kena ibalebale eratou raica na gone, na lesoni e kaukaua kina, ka ratou qai raica na veika e tiko ena yasana me ra cakacakataki na nodra vuli na gone. So looking at the needs of the province and matching it with the right students to follow the right pathway, me ra lesu tale mai, me ra mai yaga tale na vanua. Cava mada na nomudou ituvatuva na Namosi Think Tank kei na ulutaga bibi ya, ni kena sema tiko na nodra vuli na gone kei na nomudou iyaubula ena nomudou vanua? Io, au vakasamataka na vakatulewa e a vakayacori ya mai na 1989, au sa tekivu cakava kina noqu foundation, e. 1991 sa mai tekivu na caka degree. Au a sega ni raica tu na ka sa mai yaco tu nikua. Ni sa mai toka qo ena vuku ni veiqaravi ena yasana vakaturaga o Nabukebuke, ena vuku ni nodra vinakata na vunivola me mai dabe e dua na mata ilala era gone vuli, era ivakaraitaki ena yasana. Me mai raici kina so na mataqali vakatulewa rabailevu and it's long lasting. Au vakabauta na yasana vakaturaga o Namosi, yasana lailai. Ia e levu na kena iyaubula. Ia na kena vakayagataki ga na iyaubula me matai sara ga ni ka me sagai me vakalesui tale na veika e rawati, me vakalesui tale ki na vuli. E sa rui ka bibi na vuli. Sa rui ka e veisautaka na noda rai. E solia vei keda na yalomatua. Da na sega ni da na vosa tu vakalialia. Ena levu na noda vakarorogo. Ena laveta cake tale ga na ivakatagedegede na noda rokovi ira. Eda tautauvata kei ira na noda rai. Baleta na kena laveti cake na ivakatagedegede na vuli, ena solia vakalevu vei keda na yalomalumalumu. Baleta ni vakatitobutaka na noda raica na noda yavu, ni noda vakadeitaki keda iTaukei na noda yavu, e? Na noda qarava na noda Kalou. Ena noda rokovi ira na taukei ni noda vanua. E? Vata kei na noda vakavinavinakataka na matanitu ni semati rau tiko na lala qo. Ia koya ni cecere na noda qaravi Kalou. Ni titobu noda rokovi ira na wekada. Sa qai taucoko kina na vuli ko da vaqara tiko qo. Au dua na ka au mai raica toka na yasana qo. Na yasana vakaturaga na Bukabuka, keitou sa mai toka vica na lala qo. Sa keitou vakatulewataka me sa vakayagataki na iyaubula. Na qele tu qo me sa lesu tale ki na Caka na teitei. Tei na ka e tadola tu mai na makete ki vuravura. Na dalo, na kakana draudrau. Na yaqona sa dua na ivoli vakaitamera. Qai na vanua oqo na Bukebuke o Namosi, vaka na yasana o Naitasiri, ena loma ni colo kei Navosa, ena loma ni colo kei Ra, vata kei na yasana o Tailevu. Oqo na vica na yasana lelevu oqo se rua. Kevaka e vakayagataki vakavinaka na iyaubula ena vuku ni vakatulewa ya, ena neitou ituvatuva o keitou. Me keitou qai dolava na neitou scholarship ni yasana ena loma ni 4 ki na 5 na yabaki e tu mai oqo. Sa tu kina dua na neitou ituvatuva ni teitei me keitou sa tea na iyaubula ni yasana. Na veika e rawa mai kina me sa lakovi vakatabakidua sara ga na scholarship ni vuli ni yasana. Na neitou veitalanoa tiko na yabaki sa oti, me sa kakua ni keitou vakararavi vua na matanitu. Matanitu sa vakayacora e levu na ka. Levu na ka vinaka sa vakayacora na matanitu. Baleta sega ni rawa ni da vakararavi tiko ga ena matanitu, e? Me vaka o ni cavuta tiko na yasana vakaturaga o Rewa, yasana vakaturaga o Tailevu, Cakaudrove, Bua, Macuata, na yasana vakaturaga o Lau. Era sa vakacibicibi tu na nodra vakaliuca na kena soli na scholarship vei ira na kawa bula ni veiyasana oqo. Ia. Ni da qai raici ni ra lesu tale mai na luvedra, era mai sega wale ga ni ra yaga wale ga ena yasana. Era mai vakararamataka na noda vanua. Era sa qai veivakauqeti vua na so na yasana lailai oqo e levu tu na nodra iyaubula. Vakataki Serua, vaka na yasana vakaturaga o Namosi, yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia. Levu tu na noda iyaubula, e levu tu na kena tamata. Ia, da sa tu sara ga vua na noda itutu vakabula vakavanua. So ira na wekada mai yanuyanu. Ia. So na mataqali rairai, au mada ga au vakavinavinaka vua na matanitu, au vakavinavinaka ratou veiliutaki tiko vua na tabacakacaka ni kena qaravi na vuli, e? Ia, na kena vakararamataki tiko na noda rai ena vanua era sa mai vakadaberi qo o ira na veiliutaki ena veiyasana, me ra veivakasalataki, me ra vakaliuca na vuli, na kena bibi. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, totoka vakaoti. Au kila ni na nodaru veitalanoa nikua e dolava e levu na matanikatuba ni veiwasei, ra vakavinavinaka tiko mai qo na veiwekani, vinaka vakalevu vei kemuni na itubutubu, o ni sema tiko mai, na bibi ni veiwasei nikua, me da veivakauqeti tiko vei ira na luveda sa ra lako tiko yani qo na registration. Ke so vei kemuni na itubutubu o ni galala, ni sala vata tu kei ira na gone. E? Ni gole vata kei ira, kevaka sa ra digitaka na nodra major, me ra digitaka, ni kakua ni guilecava mo ni taroga na course advisor e sala vata tiko kei na major ko e digitaki ya. So tale ga na gauna o ni na rogoca mai na vosa na graduate studies, se postgraduate, se undergraduate. Me da kila tiko ga na undergraduate, ya o ira na se qai tekivu vuli yani e ra, me ra qai tekivu ena nodra matai ni porokaramu ni caka degree, oya na matai ni yabaki, karua, katolu, se bera ni ra lai taura na nodra matai ni koroi. Oya o ira na undergraduate. O ira na sa taura na nodra degree, sa ra qai cakava na nodra postgraduate diploma, na nodra masters, lai yaco vei na nodra PhD, oya sa qai yacana na postgraduate. Na rua na vosa levu dou cavuti tiko, undergraduate kei na postgraduate. E so na vosa e keirau na veiwasei tiko nikua, major, minor, se double major. So tale na vosa ena rogoci tiko beka na loma ni macawa oqo. Na otioti ga ni ka keirau via nanuma me keirau veiwasei kina na bibi ko na ulutaga na cavuta mai o Lavo. Me tekivutaki, me vakacavari. Me tekivutaki na vuli, da marau ni ra sa gole na vuli nikua, se na macawa oqo, me ra lai register, ia me vakacavari. Ia dua na ka ga au vinakata Lavo, me daru veiwaseitaka na ulutaga bibi ya, oya sa i koya na GPA. Qo dua na ka au dau wasea vakalevu vei ira na noqu gonevuli e ke Amerika, na grade point average. Dau levu na gauna sa da dau kaya tu ga, au sa pasi ga. Au sa pasi ga. Ia, sa totoka na pasi. Ia, vakacava mo raica na grade cava o tiko kina, o A grade, se o B grade, se o C grade. E tiko dua na scale e vakayagataka na university me raica kina na level cava o tiko kina, e? Vei ira kece na gonevuli era tiko na A grade kei na B grade, e levu ira oqo e rawa ni ra gole yani me ra lai cakava na nodra masters vata kei na nodra PhD. E a na bibi ni grade point average. E? Sa totoka ni sa rawa da rogoca tiko, sa pasi, sa pasi. da vosa tiko vei ira na luveda, dua na ka bibi, na grade cava era tiko kina. Kevaka era C grade tiko ena matai ni semester, vukei ira, vosa ga vakamalua vei ira, tukuni ga, toso cake me lai yacova na B. Kevaka B, B tiko ga, B tiko ga, uqeti koya. Toso tale mada me yacova na A. E? Baleta ni na levu ga ni A, na levu ni ba, kena ibalebale ni sa na graduate o koya ni oti e va na yabaki, ke qai via lai cakava na nona masters kei na nona PhD, e rawarawa na nona curu yani me lai yacova na vuli ya. Lavo, vakamacala mada kina. Dua, matata vinaka sara ga na nomu vakamacala ya. Sa tiko na grade, sa qai tiko na kena poidi. Na A, e tiko na kena poidi. Taura mada ga na grade na A, B, vata kei na C, se na A, A plus, A minus, B, B plus, B minus, vaka tale na C, C plus, C minus, e? So na A plus e tiko na kena poidi. Taura mada ga kevaka kena poidi e 10. Ne? Oti ya qai A, e 9. A minus, A minus, e 8. Sa qai B plus, e 7, mo vaya. Ne. So ni levu na nomu A plus, e bale na levu na nomu 10. Se kevaka e mai dua na nomu B plus, dua nomu poidi e 10, dua nomu poidi e 7. Se ni o soqonea, na kena cecere ga na levu ni nomu grade, vata kei na kena poidi, na nomu GPA, na nomu GPA, ena tiko i cake. So, ni na gauna sa na lai oti kina na nomu vakacavara nomu vuli, ni levu nomu A, levu nomu B, se A plus, se B plus, ni ka vaya, era na raica o ira na veivakacurumi, ni oti na nomu matanikoro mo lako na nomu postgraduate studies, e rawarawa nona raica iko rawa ni curu i kea. So, e lesu tale mai na ka o cavuta tiko ya. Na veivakauqeti ni tubutubu vata kei na nodra raica tiko na nodra rawarawa ka na gone ena veisemester taucoko. Veisemester. Yes. Vakauqeti vei ira. Cava era na cakava? Taro ivakasala. E lesu tale tiko ga ya na taro ivakasala. Se vakalevutaka na gauna nomu vuli lesoni. Vakasamataka tiko, vunau Teresi. O ira na wekada qo na Idia, e? Dua na ka e dodonu meda vuli kina, e? O ira na vulagi eda dau vuli vata kei ira. Da vakasamataki ira tiko mada ga na wekada na Idia. Era, e sega ni levu ni lavo era rawata. Era qaseqase. So na ka ya, au sega tale ni veivakamacala, na ka ga era da raica kina, e? Ia. Era saga na vuli lesoni, nodra igu taucoko, da kaya, "Oi, o ratou sega ni lai qito. O ratou malumalumu tu." Ia. Ia, ka dina sara ya. Ia, na raica lako na university, era vuli lesoni toka ira. Da saga keda na qito, na gade vaqo, na saralai, saralai, wavoki vaqo na veitalanoa tarakoro. Tarakoro qo dau caka vakalevu mai SP. Na veitalanoa meda bini vata. Vaka sara ga na veitalanoa tu ena koro. Ia. Ratou veitalanoa tu na gone Vanua Levu, ratou sota vata na gone Kadavu. Sa qai sota qo na noda soqosoqo ni veiyasana, e? Sa qo sega ni kaya niu ka qo, kaya wale ga. There's time for everything. But ni da raici ira toka na lala qo na nodra saga mera vulica na nodra lesoni, mera ni vinaka na nodra GPA. Ko ka tiko ya. Kevaka sa C, ra vuli lesoni vakaukauwa mera lai B. B. Ke B, ra lai vuli lesoni vakaukauwa mera lai A, baleta na kena point na A e tiko i cake. Ia. Ia, vaka tiko ya na rai, e? Donu sara. Sa sega wale ga ni o saga mo pasi, o sa rawata noqu koroi. But e dua tale na veitalanoa kevaka o vinakata so na luveda e tiko vei ira. They got potential to do better. So have to keep pushing them, supporting them. Ia. Tokoni ira, vakamasuti ira, droinitaka vei ira dua na yalo levu, tukuna vua, luvequ, o vinakata na loma ni oti na nomu tauri valu oqo, toso mo lai cakava na master's degree. E rawa. Rawa. E rawa. Donu sara ga. Dua tale na ka au via wasea tale ga vei na GPA, na grade point average, oya, ni na kena vinaka ga na nomu GPA, ena tadola tale ga mai na levu ni matanikatuba ni scholarship. Era na veivalataki iko na scholarship. O na wele tu na scholarship era na vaqarai iko mai. Lavo? Io, dina sara ga. Dua na ka ya da, ko e sa dau vinaka vaya na nodra maka. Sa raica sara soli vei ira na medal koula. So e dua, so e rua nodra medal koula. So da dau kaya toka, oh, he's a gifted student. Na talent ni solisoli e tiko vei dua, e. Au sa dau raica mai vakalelevu, levu na gone sega ni tiko vei ira na talent. But na nodra gugumatua kei na nodra cikecike. So na cakacaka vakaukauwa vata kei na nomu cikecike e rawa tale ga ni o yacova. Ni vakasamataka tiko e rua na, e tini na noda iqaqalo, e tautauvata ga na noda vakasama. E duidui beka na isolisoli e soli vei keda. Endowment, e? Endowment na kena vosavosataki ya, e? Gifts that is given to us. Baleta raica ga na iVolatabu, au vunau tale, sa dau kaya. Ni kevaka e dua e soli vua e dua na taleni, qai vakaweleweletaka. Io. Na cava e cakava? Ena kau laivi vua na taleni ya. Na lai soli vei koya e levu taudua na nona taleni. So da qai raica na taleni kece sa solia vei keda na Kalou. Ko kaya tiko ya. Rua na yaloka ni matada, rua na daligada. Soli na noda vakasama. Soli tale ga na noda scholarship kece. Soli tale ga na gauna me da vuli kina. Koya so na gauna dau vakasamataka, vunau e Teresi. Na gauna eda vosota kina o keda me da vakaoti noda vuli, me da lai cakacaka, me da lai rawati keda. O koya tale ga koya a lutu na nona lesoni ya, koya sega ni via vuli, e soli tale ga vei koya na taleni ya. So sa qai vakatau sara ga vei keda na noda vakatulewa, but e rawa ni da vukei ira. E lailai na nodra taleni me ra cakacaka vakaukauwa, me rawa ni vakaikuritaki vei ira na isolisoli ya. Dina sara, e? Ka bibi sara ga ya. Na noda raica na taleni, e? Ia na taleni e lavo, au dau tukuna tiko ga na taleni e rau salavata vinaka sara ga kei na yalomatua. E? Baleta e levu ira na noda gone era vakataleni, sega ni dua na ka e vakabekataka, e? Ia kevaka e sega na yalomatua, na taleni ya na momo wale, e? Koya na kena keirau veivakauqeti kina nikua, na digidigi o na cakava na macawa oqo, digidigi vakayalomatua, digitaka na lesoni o kila ni na vinaka vei iko, digitaka na lesoni o taleitaka vakalevu. E, ni o lai vuli vaqo, mamarau tu. Ni o kila, o, na lesoni qo, ke o taleitaka na fika, e a sara ga na gaunisala o na lakova. E, ke o dau taleitaka na history, digitaka na history, ke o taleitaka na droini, sa tu tale tu ga qo na, o iratou na tabana ni design. E, sa ra tu qo. Na veilesoni cava o dau taleitaka. Au sa raica na vei university na gauna qo sa tu na kena tabana, e. Dua tale ga na ka ya, au vakasara vakamalua na levu ni scholarship era soli tu. Qo baci sa tekivu qo USP Lavo dua na degree ni climate change. Se qai matai ni yabaki me na offer-taki kina na program qo, e. Ia, vei kemuni na taleitaka na veika vakasainisi, that's an opportunity for you to go there. Kevaka vinaka tiko mai nomu marks mai high school, ena tadola e levu na scholarship ena lako vei kemuni. Ia ni sa soli na scholarship, honor it. E? Vaka na ka sa tukuna mai o Lavo, tekivutaka, vakacavara. Tekivutaka, vakacavara. It takes only 3 years or sometimes 4 years to complete your, you know, your academic studies. So vei keimami, au bau kalougata o yau one go ga, sega tale ni toso tale vica na yabaki, au tekivu ga na matai ni yabaki, au lai vakaotia ga na kena gauna dodonu, e. Tiko eso era lesu tale mai me rua tale na yabaki, ra qai vakaotia, se so e one semester tale. Baleta ni duidui na ka eda sotava, duidui na bolebole, e. Ia, e vaka tukuna mai o Lavo, rua na ligada, e, rua na yavada, rua na yaloka ni mata. Sometimes many of us have the same opportunities that is given to us. E na noda vakayagataka ga na ka bibi na yalomatua. Lavo, se bera ni cava ni daru veitalanoa, vakamacala tale mada mai kina. Io, na dua na vosa vinaka cavuta ka na yalomatua. Dau duidui, so era totolo na nodra yalomatua, so e dau toro na gauna. Dua na isolisoli vinaka me da maroroya. E tiko kina na noda vakatulewataki keda, self control, e? Mo cakava qo se me kua. Ia. Sa sega ni da veimurimuri tu ga. Ko lako mai kina ya. Sa rawa ni tiko vei keda na talent. Ia kevaka sega ni da vakayaco digidigi vakayalomatua, na talent ya ena rawa ni da kaya beka ena momo wale ga, e? Eda kila vinaka, e levu na wekada tu. Eda kila vinaka. E levu na isolisoli vinaka tiko vei ira. Ia na vakatulewataki ni yalomatua me ra digidigi kina ena ka era vakayacora, koya koya e tiko kina na duidui. E levu na gone ra sega ni ulu vinaka, e sega ni, ia na nodra digidigi kei na nodra vakatulewa. Na ka era cakava na dredre beka, ia taura na gone era vosota. Na nodra vakatulewataki ira me ra vakuwai ira. Vakataki keda na itabagone, sa da lai cava na 19, 20, 21, Dua na ka na kena tadola tu noda taleitaka na marau. Yes. Da sisi wavoki qori i Suva, Nadi, Lautoka, na veivanua. Da veimurimuri kei ira na noda itokani. Na gauna sa qai lai cava mai kina, sa tamusuki na ka eda qarava tiko. Dina sara. Me kakua ni yaco dina na sere ko e dau lagati ya. Qai vuki sa taura na buina. Na matanivi. Sere ya, e dua na sere dina. Ia, koya, kevaka o sega ni via taura na buina, e yalomatua rawa oqo. Me kakua ni yaco mai na gauna sa qai, eda vakadinadinataka vei so eda vuli vata mai. Ia. Ena ka ga e dau yaco tu, io. Vakabauta ni noda masu o keda na itubutubu dau ni veisusu. Na dua na itavi levu tiko vei keda meda vukei ira na luveda. Da vakamasuti ira. So na gauna, so na itubutubu dau katakata, dau kaila, sega ni ca ya. You have to make a point, you have to make it. Ia, e sega ni ca. Baleta na veivosaki vakaukauwa kevaka e lai tini ena gaunisala mera veisautaka kina na gone na nodra itovo, that's your role as a parent or as a guardian. Au dau cakava vei ira na luvei keirau. Vosa vakaukauwa vei ira. Ni sa qai toso tiko na nodra bula na gone, mera sa qai lai rawata na nodra bula, sa ra qai tukuna, isa ta, dou vakasamataka nomudou kuitataki au na beleti, se na nomudou vosa vakaukauwa vei au, se na nomudou tukuna vei au, kua ni cakava na ka qo, cakava na ka ya. Ia. Ia, ni sa tiko vei keda na gauna meda vukei ira kina na luveda, veitalia era yabaki 19 se yabaki 20 se 21. Tokona toka na luvemu me vakacavara mada ga, me oti mada ga e dua na ka, me tekivu vakacavara, mo vakaotia. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. E dina, dina taucoko. Na ka kecekece qori na vosa tiko vei ira na luveda gone yalewa. Me vaka na ka o ni tukuna tiko mai Lavo, e. Ni sa da gole na university, sa sega ni vaka na vuli na secondary school, e. Sa na sega ni dua ena duri tu me saravi iko tiko. Ei, Atelete, lai kalasi. E? Tomasi, lako na lab. E? E, Jeke. Sa cakava mai na nomu tutorial? Sega. Ena sega ni dua e duri tu me na kacivi iko. Na nomu pasi kei na nomu sega ni pasi sa tiko sara ga ena ligamu, e? Eda na dui vocetaka ga na noda takia. Se vakacava Lavo? Vei kemudou na gone yalewa. Ni sa da gole na university, ena levu na vosa rogorogo vinaka era na cavuta mai so na cauravou vei keda. U, ni sa gone yalewa rairai vinaka. U, totoka. E, na vosa ni veisamei o se bera ni rogoca vakadua nomu bula, o na rogoca. Ia, au kerekere ga, nanumi ta vata kei na. E? O koya e vosa tiko mai ya. Kevaka o sega ni kauaitaki koya, dua tale na gone yalewa tabe mai, na vosa ga tukuna vei koya na lai cavuti tale vua. E? Focus, focus vei na nomu vuli. Saga mo vakaotia nomu vuli. Ni sa na oti na nomu koroi, o sa rawata tu nomu bula, nomu cakacaka, era sa na qai tayabe mai matada na veimataqali cauravou momoqaqa. Saga me oti nomu vuli. Se vakacava Lavo? Dina sara. Ka dina. Da vakacavara. Kevaka iko sa karua tiko na yabaki se katolu na yabaki, kua ni soro koso. Keda na itubutubu dau ni veisusu, tokona tiko na luvemu. Ko ka gone ya, na gauna sa lai oti kina na vuli, sa laurai na cakacaka. Eda marau kece. Marau ira na luveda, na gauna ra lai vakavuvale kina, era na veivakauqeti ena nodra vuvale. Vei ira na marama, na vanua era vakawatitaki kina, era na vakacibicibi na vanua o lai yaga kina. E yaga na yasana kece ga. E, koya eda raica tiko kina na kena tokoni ni dua na inaki vinaka vaqo. Me baleta kena rawati e dua na ka, na kena veivakalougatataki me yacova sara ni da lai vakacegu. Ni sa oti na noda veiqaravi ena vuravura oqo, sa da raica tu ga na kena revurevu era na vakamuria na luveda, era na vakamuria na makubuda. Au vakabauta ni levu na vuvale e Viti sa da dau rogoca tu na kedra italanoa, kedra italanoa, e? Qori ratou na vuvale dau gugumatua. Qori ratou na vuvale vuli vinaka, ratou itovo vinaka, ratou ivakaraitaki vinaka, eratou rawata na ka lelevu. Ia. Ia, ia na vuna e cava kina na veitalanoa na bogi nikua. That you are going to make a difference ena nomu tikotiko, ena nomu yasana. Era na vosa vakacibicibitaka na yaca ni nomu vuvale o ira era sega ni kilai iko. Ia na vanua lai cava kina na veitalanoa qo. So sega wale ga ni kena qai tekivu e dua na ka, se na kena lai vakacavari me rawa na vuli kei na cakacaka. The legacy will lives on. Na gauna mada ga sa oti na veiqaravi na vuravura oqo, sa kacivi iko kina na Tamada Vakalomalagi, mo sa liu yani, era na vakadinadinataka tu mai na nomu kawa ena nomu vanua na yaga ni nomu vosota. Vaka me ra qai vuli me ra veitalanoataka tu. Isa, isa na wekada ya. Isa na gone yalewa ya. Se isa o tata lailai se o momo. Raica na ka oqo e a cakava o koya. Koya turaga dau vakarokoroko, turaga vakaitovo, turaga vuli vinaka. E turaga e qarava vinaka na Kalou. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Rogorogo vinaka na veitalanoa na siga nikua. Au kila ni na tomani tale tiko ni siga ni mataka. Ni qai wasea yani na video oqo vei ira na luveda era sa na gole tiko yani ena nodra veikoronivuli ni veivakarautaki ena vuli torocake, ena kena vakayacori tiko na registration week ena loma ni macawa oqo. Kevaka e so e tiko na nodra vakatataro, e so beka era lomatarotarotaka e so na ka vei kemuni na itubutubu, ni qai inbox ga mai, ni veitaratara mai. Keirau na sema tale tiko ga ni mataka ena 8 na kaloko ena gauna vata ga oqo, ena vuku ni veitalanoa ni vuli torocake, ena tomani tale tiko ni kina e so na veitalanoa me baleta na scholarship kei na veika e umana tiko na vuli. Lavo, vakacavara mada ni daru veitalanoa ni veivakauqeti vei ira na vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara vuniwai Teresi na vakavinavinaka levu. Nikua vakabauta ni sa bau dua toka na gauna keirau sa qai dabe tale me keirau veitalanoa ena ulutaga vinaka oqo, ulutaga na momona. Au vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu dauniveisusu, vei keda na dau tokona na veika vinaka. E dau yaco na noda itikotiko, dau kila ni na noda vuvale dau tu e so era dau taleitaka me ra raica na ka vinaka e dau yaco vei keda. Ia na porokaramu oqo, na porokaramu e veitalanoataki kina na ka vinaka. Na ka eda laveta, na ka e vakalagilagi kina na Kalou, na ka e rogo vinaka kina na vuvale. Ena vuku taudua ga ni inaki yaga oqo na kena qaravi kei na kena sagai. Na vuli au vakasamataka lesu tale ni na noda vuli mada ga mai na secondary school, so sa yabaki rua na nodra muri vuli tu na kina. Qo soqona vata ya kei na nomu mai kalasi ono. Ya sa walu na yabaki. Sa qai oti na nomu fomu dua me lai yacova na fomu vitu. Kena ibalebale so ra nodra vuli tiko me lai yacova na secondary school, e viavia yacova tiko na tini vakacaca na yabaki. 12, 13 na yabaki, 14. E so. Ia, da qai raica gona na vuli e sega vakadua ni vakacavacava. Ia, na vanua ga ena lai tao kina, kevaka o sega ni tovolea mo tomana tiko mo vakacavara. Ia, ya na bolebole da na veitalanoa kina nikua me yacova na noda sota ni mataka. Vakacavara na ka qori. Vakaotia yani. Ia. Vakamarautaki ta vata kei na. Vakavuna me ra vakacibicibi na nomu lewe ni vanua. Me marau na nomu turaga ni yavusa. Me ra raici iko ira na wekamu me ra tukuna, raica qori. Qori na gone mai na neitou mataqali. Qori na gone ni neitou koro. Qori na gone ni yasana. E vakarogorogo tu na vanua. Ya na ka e vinaka e yaco vei keda. Ni o vakacavara nomu vuli. Vakacavara, vakaotia yani. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na veitalanoa na bogi vinaka edai. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai. Au kila ni levu sara na ka da vulica vata ena siga nikua. Au vakavinavinaka ena talanoa momona kei na neirau rai lesu tale tiko ena gauna keirau a se qai yabaki 18, 19 kina, na neirau bula vakacauravou gone yalewa ena digidigi ena gauna oya. Ena vanua keirau sa mai tu kina oqo, keirau nanuma me keirau rai lesu tale ena veivakauqeti vei ira na luveda kei ira tale ga na qase era tekivutaka tiko na nodra vuli ena vuli torocake ena macawa oqo. Keirau sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai. Ni kalougata tiko ena siga vinaka nikua, ena bogi edai, ni vakacegu vinaka. Ni moce mada, vinaka. Moce mada. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai ena siga vinaka edai. Au marautaka ni sema rawa mai o Lavo ena neitou itikotiko mai Gasaudrau Farm. Au vakavinavinaka ni rawa ni vakarorogo mai o koya, Ka wasea tale tiko ga mai o koya e so na itukutuku bibi sara me baleta na vuli. Au sa vakamoce yani vei kemuni, me vaka au sa tukuna oti, da na sema tale tiko ga na macawa oqo ena mataka ena veitalanoa ni vuli torocake. Au sa vakamoce yani, ni vakacegu toka, ni moce mada.